لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу веза сийлахь волча Даьла, вай бусалба воша Юсуп дехар дийцача хьежа. Вай Даьла цаӀ я шахӀадат доаладар, Дала вӀаштӀехьадар. АстагӀфируллахӀ аьнна Даьла гешт дар. Къуръан аяташ дешар. لا إله إلا الله оалаш вай михийна даьккхача, 70 йиса. Пайхамара цун дезала салават. Дала вӀашта цунах бенна йола, عليه الصلاة والسلام. Дала элча а вайташ, пайхамара вай пайхамар. Дала къахетам беча тоаеш, цунах хоттаденна, устаз Хьажи. вешийни устазани хьархула вай бусалба веший дусса дӀадала. АллахӀ цӀи йолаш вола Дала ший из маьл дӀа а кхоачашбаь, Ӏазапе вале Ӏазап. Бале вале бале. Мулках совваьккха даржах лакхваь. Дала ший элчан шафаӀат, устаз шайхи хоза бола Къуръан, иман кхоачашдолда. Дала укхун тӀехьа нийсса волаш. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين، آمين، آمين. اللهم اغفر لنا. فاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сабар, сабар. اللهم آمين. إياك نعبد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къахетам болба. Дала гешт долда. Вайна массанена вовзар ва Юсуп. Дукха ва цӀагӀа. Дийшад, кхоа дукха нийсденна да. ДӀадахача 20 дийнахьа, дӀаяхача 20 дийнахьа хьавена да, ший воккхагӀа воӀ царна гӀайчиг варе, хӀу, хӀама хеза хьавена. Дог кӀаьда долаш, бӀарг кӀаьда болаш, бусалба нах дукха безаш. Укх юрта баха, къаьстта укх юрта баьха нах боккхий бараш, Ахьмад-Хьажи, Бади, Дадихана, Элбас, дукха цӀераш йоахаш, масса болча укх тайпан, укх юрта баьха тайпан дика боккхий нах, Хьажийна гарга хинна нах. Цар цӀераш йоахаш, цар леладаь хӀамаш, царна юкъе хинна хоза гӀулакхаш, даим тхо укхаза хьадаьхкача, укхаза дувцаш, укхаза сакъердалуш хинна. Уж дика нах безар, цар сакъердалар, цар лелаяь лар, лелаеш хилча, хоза хеташ, иштта дехар, чӀоагӀа дехар, цу нахаца чӀоагӀа чам болаш, чӀоагӀа цар сакъердаш, иштта хьадувца могаш, бохам болаш, асар хулаш, иштта дика нах дукха беза вай. Пайхамара аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хӀана Ӏарбашна аьннад цо. Иштта ший къамаьлагахь цо хаьттача, къематди маца доагӀаргда, маца доагӀаргда къематди аьнна, иштта аьнна. Хьо тешаш вий хьо цунна? Иштта чӀоагӀа дехар цу къематденга хьежаш аьнна аьлча, дера, марха кхаьба, дукха марха кхаьба ма вац со, бийсанна ура ваьгӀаш, бийса йоаяь ма вац со, хӀаьта а Даьла везар, пайхамар везар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из-м да согахь аьлча, хӀаьта хьайна безачарца цхьана хургва хьо аьнна. Цул тӀехьагӀа пайхамара асхьабаша йоах, цул кхы а болаш хӀама хьахеза дагӀа тхо, оаха иман диллачул тӀехьагӀа. Абу Бакр везар тхона, Ӏумар, Ӏусман везар тхона. Дог доах оаха. Даьла Элчан дош бакъ хинна дац, царца цхьана тхоаш хургхилар. Дика нах дукха беза саг, царца цхьана гуллургва аьнна, Дала царца гулвала вера вай. ШоллагӀа, бӀарг кӀаьда болаш вар ер. Пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, цхьан саго: «Сенца лоралургда тхо жожагӀатен цӀерах?» аьлча, «Хьай бӀаргех доагӀача хи царна лоралургва-кх хьо», аьннад. Даьлах кхераш бӀаргех даьнна хий жожагӀатен цӀи хьокхалургьяц цу сага. Иштта дукха дехар, камаьршо, дукха нах дукха безар, дукха хӀамаш дохкар хьона. Веза волча Дала ший къахетам болба хьона, гешт долда хьона. Дала ваха веза бац даькъала вайна. Ший воша витавота дий хьона, СубхьажгӀури Юсуп. ТӀаккха цу Шалбан ший маьнна тӀа ваха мичахьа хьабер, тӀаккха Юра бер дий хьона, шун Юра тӀа бала дий хьона. Шун Юра. Ӏийса ма яххар, бӀарг тӀа болаш, даим а кхы а гӀоргвар. Амин. Шоайла тхо меги? Де, вахкуш. Имаркъера ва со, Йовлой. Са даь-даь ноанахой ба ераш. Догнаькъан. Шу шуча хулаш саг ва ер. Наьсаре ба са ноанахой. Укхун бар Боазаркъе, Рамзан, Ахьмад яхаш бар уж. Цига ши 57-го года денз цхьа долаш тхо. Долаш, цигара хьаухаш, са ноанахошца, са ха яьккха ва со цига вахаш. ВаллахӀи, харц новкъа лоацаш, харц новкъа лоацаш, цхьа хӀама доацаш, тхона хьехар вер ца, иштта хьавер ер. Дала гешт долда укхох. Дала веза мел, Дала векъал йолда. Амин. Дика саг вар ер, дика саг вар. Ахьмад йистхила. Ахьмад йистхила. Со волча хана, дика Юсуп волча, кхыбаьрша волча, Юсуп волча, хьанеса вай, динахьа вай, башха. О, дезар ба дика, кхалбар ба, ба, ши ва дезар ба волча дика. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Амин, амин. Дала гешт долда. Вахар вар хоза дар оаха. Ламаз марха даь, дувца деза дай ховргда оаха, ма дар. Камаьрша саг вар ер, дин лора саг вар ер, ди долаш саг вар ер. ГӀулакха саг вар ер, хийре кхоачаш воацаш, ноанахой дика этта, дика хьожаш саг вар ер, лерхӀам беш саг вар ер. СубхьаналлахӀ. Вувда моттиг Дала декъал йойла. Амин. Эхь-тӀа гӀоргдар вай моттиг Дала декъал йойла. Дала гешт долда. Амин. Ала. ДӀайиса, дӀайиса. Хьа, Амин. Салам алейкум. Алейкум салам. Фатиха. Ала дӀайиса. والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. АллахӀ Дала зерат къоабал долда укх хӀамал ве адамий. Е нах дукха беза бесари, иззал адам гулдаьнна хургдац, нах дукха безаш саг вар Юсуп. Укхун тӀехьа даь долаш тешал бе. ГӀазоакхано Дала къоабалдаь дӀаэцалда. Бусалба наха даь долаш тешал. Тидолаш волча АллахӀа алзам йохий, Ӏазза ва жалла, бусалба наха даь долаш тешал къоабалдаьд шо, цунах къайлагӀа даьхкача гӀалатех гешт даьд шо. Дика саг вар, нах безаш саг вар ер, нах хьоасташ саг вар ер. Массане вайна волаш ва-кх Юсуп, АллахӀ цӀерагӀа Дала ялсмале лойла укхун. Укхун тӀехьа тӀагӀолла долча вай Дала гешт долда. Ӏумар дӀайистхиле. Худош адам. Хьаьший марша доагӀалда шо. Зерат Дала къоабал долда шун. Юсупа-м дуккха а хӀамаш дар. Шу кхы хӀама да аз вон. ЗӀамига волча хана денз тоба а даь, укх балха ваша а вашаш, зерате а воагӀаш, зикаре а воагӀаш, ламаз а долаш, марха а долаш, укх ден тӀа хьакхаьчав ер. Тайпан юкъе цхьацца хӀама хьанийсмалой, дика, во нийсло. Хьа сагот де ца дезаш, укх тайпан юкъе хьанийсденнача хӀаман хьа сагот де дезаш дацар, ер цига хилча. Ший мел дола хӀама дӀахьовр. ТӀаккха гаргало чӀоагӀа нийсъяь хоттар. Из гаргало хотташ вар ер, гаргало лелаеш вар ер. Иштта вар ер. Кхы денз кхел даьле, ше вар дӀаваха везаш ва-кх из. Укхо хьакхаьчай. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Вай зерат Дала къоабал долда. Даха дахка Дала эшаш ма долда. Амин. Амин. Оаз массане дийцад цо, Ӏад йоах, цо хӀама дац, яхаш, цо хӀама яц. ХӀана, арахьа дийзар дац. ХӀана, довзача хана 76 стаг ва. Цу хана Ӏумар, Ахьмад, дийзар дац, из дийна волча массане хӀама дац. Иштта дий хьона цу хана, укх чу ма аьлла тайпара, бусалба волаш, ламаз долаш, марха долаш, хьажцӀа саг веза везаш, тӀера волаш, денал долаш, яхь йолаш, армера цӀавена эггара чӀоагӀа харцахьа баӀа кегий нах кегабенна лаьтта, харжа йолча хана кега ца волаш. Ахьмад шийга дий хьона да дӀаваьлча, ший вежарий ший хьатӀехьа цхьа дехьа-сехьа дий хьона харцахьа баӀа воацаш, нийсача новкъа массаварг дий хьона дӀачакхваьккха. Иштта дӀавахар яр. Укхаза вайна юкъе укх ханнар дий хьона, шоана массанена вовза вовзаш, цудухьа тахан укхаза гулбенна ма дий вай. Массанена дий хьона, массанена укхаза хьа мел венна шоана Даьла раьза хилва. Амин. Укхаза дий хьона Дала гешт долда. Укхаза новкъост волаш, ший чакхваьнна дий, цудухьа дий хьона, укхаза мел хьа дукха дика бацар. Вай ю вайца дий бана арахьа вийна. Арахьа мара саг вовза йиш йоацаш. Ер массахана ламаз, марха долаш, яйх ер, ший ер яцар, хьажа саг ва дий хьона. Дала гешт долда. Мухьаммад шайх. Хьай цу саг бучой хьаьший Дала зерат къоабал долда, Даьла духьа вӀашагӀкхийтта. Дала маьл долда. Амин. Хьай вай юртара дӀагӀорда вай дийша нах хьалбатта деза. ДӀа цӀи къаьсташ. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى Моттиг мукъа йолча хьал. Алхьамдулиллахь. Хорош, да. عليه الصلاة والسلام.